Saludi e beni agataus cun Trassas. Oi andaus a s'amostai unu belletu, una trassa de merì, chi podint imperai sia piciocheddas sia feminas mannas. Valentina cumentzat ponendisì una crema po idratai totu sa peddi de sa cara, ca est meda importanti a si tratai sa sa peddi, a dda tenni pronta po arriciri totu is belletus chi andaus a ponni. Spratzinaus beni beni sa crema in dogna puntu de sa cara, cuidendi beni beni sempri acanta 'e su nasu, a suta 'e is ogus, a sa fronti, fintzas a s'atacai a is pilus. Immoi andaus a ponni una basi de tinta in crema, ndi poneus unas cantu cantidadis in fronti, in su nasu, in is trempas e in sa brabita e andaus cun sa spugnetedda a dda spratzinai a cropiteddus lèbius e ligerus, sempri cuidendi is puntus chi ndi tenint prus abisòngiu, cumenti asuta 'e is ogus, asuta 'e s'ossu de is trempas, asuta de is murrus e in s'atacadura 'e su nasu. Bieus chi Valentina fait unus cantu movimentus in cìrculu po s'agiudai a dda spratzinai mellus. No depeus tirai su produtu, ma ddu depeus simplementi apogiai innui dd'eus postu, spratzinendiddu e cuidendi totu sa peddi. Beni beni, in dogna puntu, aici chi no si biant prus cantidadis de produtu in prus. Bieis is movimentus chi fait Valentina, aici chi su produtu si pongat cumenti si depit, pitz' 'e is murrus, e andat a si ponni unu produtu po coberri o amontai is umbras asuta 'e is ogus. Ndi ponit una bella cantidadi cumenti chi fessit un'arrobiteddu e luego cun sa spugnetta andat a ddu spratzinai. Sempri cun cropiteddus ligerus, cumenti eus fatu antis po sa crema e sa tinta. Cuidaus beni beni innui bieus umbras, duncas beni asuta 'e is ogus e in s'acabu innui si ponint cun is subracillus. Immoi andaus a ponni unu pagheddu de cipria cun su cun sa cun sa prumita e andaus a ndi bogai su lugori chi at donau chi ant donau is cremas chi eus postu antis. Custu puru custa puru sa cipria dda poneus in dogna puntu de sa cara. Innui totu eus postu sa is produtus antis depeus ponni in pitzus sa cipria. Podeis giai biri, immoi dda ponit in fronti e giai si notat sa diferentzia. Immoi sa cara tenit una bisura uniformi, nareus, non si bint prus umbras e non si bint prus luxis chi strobant. Valentina andat beni beni a acabai e cumentzat a s'amostai cumenti si pintai is ogus, chi est sempri sa cosa prus importanti de sa cara. Ponit una basi crara crara in totu sa pibirista mobili, sempri cun su poddi ca s'agiudat a dda spratzinai mellus, ndi ponit un'atra cantidadi uguali in s'atru ogu e ddu spratzinaus de sa punta 'e s'ogu a sa coa, sempri abarrendi in sa parti mobili de sa pibirista. Immoi cun unu pinzellu andaus a ponni un'umbrita crara in totu s'ogu, partendi de sa pibirista mobili fintzas a nci apicai a sa a s'arcu de is subracillus. Ddu spratzinaus beni beni chi pighit totu sa pibirista e nci apicaus cun su produtu fintzas a s'arcu chi donat forma a is subracillus, aici chi totu s'ogu tengat custu colori craru, lassendi limpiu o limpia sa parti chi est in sa asuta de sa parti grussa de su subracillu. Ndi poneus una cantidadi chi serbat, chi si biat, si depit biri su colori craru e passaus a s'atru ogu. Cumentzaus de sa punta 'e s'ogu, feus totu sa pibirista. Ndi poneus una bella cantidadi e nciampulaus a s'arcu de is subracillus, sinnendi beni beni sa forma de is subracillus. Sa cantidadi depit essi sa matessi chi eus postu in s'atru ogu, duncas chi su produtu est prus pagu dd'aciungeus E immoi andaus a ponni unu pagheddu de umbrita colori arangiu in sa priga 'e s'ogu, innui s'ogu si ponit in s'ossu, abarrendi aintru, si depit apena biri. Andaus ponendi custu produtu in sa priga, spratzinendiddu, senza ndi bessiri a foras. E immoi ndi poneus unu pagheddu in sa pibirista mobili sceti in sa coa de s'ogu. S'ogu depit abarrai partziu in duus, una parti bianca e s'atra parti innui poneus s'umbrita colori arangiu. Spartzinaus beni su colori cun su pinzelleddu. E passaus a s'atru, cumentzaus cun sa priga 'e s'ogu, ndi poneus una bella cantidadi innui s'ogu si ponit cun s'ossu e luegus ndi pigaus un'atra cantidadi e ddu poneus in sa parti de sa pibirista chi format sa coa de s'ogu, ddu spartzinaus beni beni E cun d'unu pinzellu limpiu andaus a sfumai totu. No si depit amesturai cun su biancu, ma no si depit mancu biri meda s'aciuntura de is dus coloris, su craru e s'arangiu. Immoi andaus cun d'unu pagu de umbrita niedda a fai sa parti de acabu de s'ogu, sceti sa coa, ndi poneus una bella cantidadi e dda sfumaus unu pagheddu in sa priga 'e s'ogu e in custu arrogheddu de pibirista, tirendi conca a foras unu pagheddu, donendi cumenti a una a una punta. Immoi pigaus su pinzellu limpiu e sfumaus impari a is atrus belletus chi eus postu antis. E giai s'ogu tenit un'atra bisura. Bieus chi sa mirada de Valentina at pigau profundidadi. Andaus a s'atru e feus su matessi, collocaus unu pagheddu de custa umbrita niedda in sa in sa pibirista chi abarrat in sa in sa coa de s'ogu, fintzas a sa priga 'e s'ogu E agiudendisì cun sa manu tiraus unu pagheddu sa peddi de sa cara e feus cumenti a una coitedda. E cun su pinzelleddu limpiu andaus sfumendi su traballu. Sempri castiendi su traballu de totu e dus ogus ca depint essi che pari, no si depint diferentziai meda. Immoi Valentina andat a sfumai beni beni su traballu cun unu bellu pinzellu obertu, aici chi custu disegnu chi eus fatu intre pibirista e ossu siat beni sfumau. Ndi bessit apena de s'ossu. Andaus a fai su matessi in s'atra parti, sfumaus beni beni su nieddu chi eus postu antis e cun su pinzellu limpiu andaus a sfumai su traballu fatu, sempri lassendi sa parti bianca in sa punta 'e s'ogu. Sigheus sfumendi s'umbrita niedda posta in sa coa, chi nd'apichit unu pagheddu a s'ossu ma chi no amontit su biancu chi eus postu in s'arcu de is subracillus. Immoi pigaus s'eyeliner, ossia sa su nieddu in crema cun su pinzelleddu a punta chi s'agiudat a ddu ponni, disignaus una linea acanta de is pibiristas de susu. Abarrendi in s'atacadura de is pibiristas andaus a fai una linea de sa punta 'e s'ogu fintzas a sa coa. Sempre agiudendisì cun s'atra manu, aici chi sa linea bessat bella pretzisa. E andaus a ddu fai in s'atru ogu, circhendi sempri de abarrai in pitzu de is pibiristas, de manera chi custu nieddu no si biat e no si depit biri. Andaus sighendi s'apicigadura de is pibiristas fintzas a sa coa de s'ogu, innui antis eus postu s'umbrita niedda. Andaus beni fatu e immoi cun d'unu una parti niedda cun d'unu lapis nieddu Valentina sighit aciungendi unu pagheddu de custu nieddu liquidu de liner po chi is dus ogus siant che pari e immoi cun d'una bellu lapis o pinnareddu nieddu andat a passai in pitzus ingrussendi sa linea chi at fatu antis cun s'eyeliner. Aici chi custa linea siat sempri pretzisa ma unu pagheddu prus grussa. Passaus a fai su matessi in s'atru ogu. Sempri abarrendi in pitzus de is pibiristas, andaus sinnendi custa linea grussa in sa pibirista mobili, fintzas a arribbai a sa coitedda de s'ogu. Cuidai sempri chi su traballu in is dus ogus siat su matessi, chi est meda importanti, andaus a ponni unu pagheddu de lapis nieddu aintru de s'ogu. Cumentzaus cun sa parti de susu e passaus a sa parti de giossu. Depit pigai totu s'ogu. Passaus beni beni aintru, agiudendisì cun su poddi oberrendi delicadamenti s'ogu e andaus Andaus cun d'unu pinzelleddu a sfumai sceti sa parti de giossu, aici chi sa parti chi ndi bessiat a foras no siat no siat pretzisa pretzisa ma andit cumenti a unu fumixeddu asuta de is pibiristas. Bieus chi Valentina sighit e immoi andaus a fai su matessi in s'atru ogu. Poneus su lapis nieddu in sa parti aintru de is pibiristas in susu e in giossu. Preneus beni beni su logu chi si lassat sa pibirista. Circhendi de prenni innui si ponint, innui ndi bessint is pibiristas. Immoi cun su pinzelleddu andaus ingui puru a sfumai beni beni, aici chi custu lapis si scallit e si pongat beni beni in sa peddi asuta 'e s'ogu e in mesu de is pibiristas. Tiraus conca a sa coa de s'ogu, aici chi s'amesturit a cussa coitedda niedda chi eus fatu antis. Immoi andaus a ponni unu pagheddu de mascara, cumentzendi sempri de susu, de susu e de sa basi de is pibiristas tiraus conca a is subracillus e ddu feus in totu is pibiristas. Sempri, bideus chi sempri sa parti de susu de is pibiristas est cussa innui ndi poneus de prus, una cantidadi minima dda poneus in cussas de basciu e passaus a s'atru ogu, pigaus de sa basi is pibiristas e tiraus conca a susu cun unu movimentu ligeru a manca i a dereta. Cumentzaus de sa parti centrali de s'ogu e passaus a sa coa, ddi poneus unu pagheddu in basciu e passaus a si petonai is subracillus, sempri is subracillus sempri funt issus puru funt importantis, depint torrai sempri a tenni sa forma issoru po donai una bisura. prus bellixedda a sa cara. Andaus a ponni unu pagheddu de umbritedda ma colore castàngia, cust'orta Valentina at imperau unu lapis, unu lapis colore castàngia e cumentzendi de sa parti grussa tirat conca a sa punta de is subracillus. Bieus ca cuidat beni beni sa forma, duncas nosu puru andaus a sighiri sa forma naturali de is subracillus nostus e andat petonendi beni beni, immoi cun su pinzellu ponit unu pagheddu de umbrita colore castangia E dda spratzinat. Partendi de sa basi de su subracillu, poneus su belletu e tiraus conca a s'origa, sighendi su disignu de su subracillu nostu. Petonat ancora unu pagheddu e andat a ponni su fissadori. Fissadori atru no est chi unu gel po is subracillus, unu produtu apòsitu chi serbit a a fissai, a lassai assètiu su subracillu. Imoi passaus a s'atru, andaus a ponni unu pagheddu de lapis po subracillus, aici chi ddus defineus e ddis donaus sa forma issoru, ddus podeus fintzas ingrussai chi si praxit o mudai unu pagheddu sa forma. Giai bieus che po nai Valentina immoi parit chi su subracillu apat cambiau forma, però simplementi est unu pagheddu prus forti su colori. Immoi andat a ponni sempri s'umbrita colore castangia, tirendi conca a sa punta 'e su subracillu e andat aciungendi innui serbit, aici chi su colori siat su matessi in totu su subracillu e andat fissendi totu su belletu cun su gel fatu aposta. Immoi Valentina aciungit unu pagheddu de mascara me is ogus, aici chi siant unu pagheddu prus oscurus e sa mirada prus profunda. Custu segundu su prexeri de donniuna de nosus e andat a si imbelletai is trempas. Cumentzat cun una tinta basi oscura, andat a fai un'umbra asuta 'e s'ossu. Bieus chi issa cumentzat a ddu ponni asuta 'e s'ossu de sa trempa e ddu sfumat tirendi conca a susu. Su matessi feus in s'atra trempa, poneus custa tinta de basi cun sa parti fini de su pinzellu asuta 'e s'ossu 'e sa trempa e andaus sfumendiddu conca a susu. E bieus ca sa forma de sa cara pigat una bella bisura. Immoi poneus unu pagheddu de blush o o custu pruineddu po is trempas de una tonalidadi colore castangia oscuru e andaus spartzinendiddu cun sa parti grussa de su pinzellu. Sempri is duas trempas depint essi che pari e andaus a pentzai a is lavrus. Valentina si ponit unu pagheddu de arrubiteddu colori arrosa dilicau in totu is murrus, sempri sighendi sa sa parti de susu, cumentzaus de su centru e andaus conca a basciu, aici podeus disignai beni sa parti de susu de is murrus e cun d'unu lapis colori arrosa oscuru o fucsia, cumenti si narat, andaus a disignai sa forma de is lavrus, cumentzendi de cussu de susu e in su de basciu, sempri partendi de sa parti de foras, andaus conca aintru, de una parti a s'atra, sighendi su movimentu chi est su prus naturali po sa manu nostra, cumenti chi femus disignendi. Immoi cun unu pinzelleddu andaus sfumendi su lapis e su arrubiteddu chi eus postu conca aintru. Aici chi su disegnu chi eus fatu in giru abarrit fatu e simplementi andaus sfumendi s'arroghiteddu e su lapis impari. Oi puru su traballu est bessiu beni, seu pronta sa bòcia 'e bessì su merì, si bieus a sa prossima cun Trassas.